La Fontaine'den seçmeler. Orman ile oduncu. Oduncunun biri kırmış baltasının sapını. Bu vesileyle rahat bir nefes almış orman ahalisi. Oduncu bir süre sonra yalvarmaya başlamış ormana. Demiş, ne olur ey ağaçlar, yenileyin şu baltamı. Söz veriyorum size, incitmeyeceğim dallarınızı. Amacım sadece bulamaktır sizi. Hem böylesi sizin için de çok iyi. Zaten işim bittikten sonra çekip gideceğim buradan. Kendime başka bir iş bulup ayrılacağım baltamdan. Temiz yürekli orman kanmış hemen bu sözlere. Baltayı bir güzel yenileyip vermiş oduncunun eline. Tabi bir süre sonra pişman olmuş yaptığına. Zira oduncu alır almaz baltayı saldırmaya başlamış ağaçlara. Kırmış geçirmiş ortalığı, acımamış hiçbirine. Kesmekte sakınca görmemiş kendine yardım eden ağacı bile. Kimi insanlar böyledir işte, kötülükle karşılık ver iyiliğe. O güzelim ağaçların yok edişini gördükçe yüreğim sızlıyor ince ince. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım boşuna, umudum kalmadı artık insanlardan yana. Yolsuzluk, nankörlük almış başını gidiyor. Hiçbir şey engel olamıyor bu çirkin gidişata.